في الأملاك ندعو بباب غيب ربي أجمعين وبالهدي ودودنا وكل الأنبياء والمرسلين وآلهم مع الأصحاب جامعا توسلنا وكل التابعين وبالعلماء عارفين رقم رغبة التنكيل مرقم وقد جمع الشريعة واليقين ذكر العين دروس قطب أجل عن القلب صدى للصادقين عظيم الدين معي الدين حق له تكريمنا وبه اقتدائنا ولا ننسى كمال الدين زادا عظيم الحق تاج العابدين به ندعو إلى المولى تعالى بغفران عم الحاضرين ولطف شامل ودوام صدر وغفران لكل المذنبين ونعلمها بتحصيل عظيم بحول الله لا يقدر علينا وستر الله مسؤول علينا وعين الله ناظرة إلينا ونعظم بالصلاة على محمد إمام كل خير الشافعين إلهي نسألك بالاسم الأعظم جاه المصطفى فرج علينا إلهي نسألك بالاسم الأعظم وجاه المصطفى فرج علينا إلهي نسألك بالاسم الأعظم وجاه المصطفى فرج علينا الحمد لله رب العالمين على الدنيا والبلاد الصالحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فتح لروح المصطفى سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم بسم أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين ولكل منهم الصحابة أجمعين خصوصا الخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين بسم الله الرحمن أزواج رسول الله طاهرة المؤمنين سيدتنا خديجة الكبرى وعائشة الرضا وخصوصا سيدتنا فاطمة الزهراء بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم والد الإمام حسن والحسين والجميع بسم الله سيدنا علي زين العابدين وسيدنا محمد الباقر وسيدنا جعفر صادق وسيدنا علي الحديري وسيدنا عيسى وسيدنا المهاجر إلى الله محمد بن عيسى وسيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعده وأصوله وفروعه ثم خصوصا هذا صاحب الإرشاد وأصل البلاد والبلاد الحبيب عبد الله بن علي محمد الحداد ثم خصوصا الإمام عمر بن عبد الرحمن العاص
Atas, Syekh Libaras, summa khususan Syekh Abu Bakar bin Salim, Fahmul Wujud, Sa'ib al-Ainat, wa anna Allah ta'ala bil maghfirah wa yu'adu alaina min barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa alumihim wa nahadi bid-din wa dunya wal akhirah wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Syekh Abdul Qadir Jailani Qutbir Rabbani, summa khususun lahu Syamsus Sunus wa Khusus Al-Habib Abdullah bin Abu Bakar Al-Idrus wa Abu Hussein wa Syekh Abu Bakar Andri wa Dzuril Jamil Habib Ismail bin Ahmad Al-Idrus wa Habib Hussein bin Abu Sahib Makam Luar Badang wa Jamil Silsilat Al-Idrusiyah Syekh Abdul Qadir wa Jamil Sadatina Al-Amin wal A'immat Al-Mustahidin والعلماء العاملين والصوفية المحققين وأهل الذكر والتوحيد ومشيخة البلدة أجمعين من الكريم على الدرجات الجنة ويعد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحتهم بالدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله والدينا ومن انتسب إلينا ومن شاهد أمواتنا خاصة وأموات المسلمين عامة خصوصا لا ذاكر إن الله تشرف بالمغفرة ثم خصوصا روح صاحب الوالد sebutin orang tua kita dan keluarga kita masing-masing semua khususan roh almarhum semua khususan almarhum semua khususan roh almarhum semua khususan semua khususan semua Ustaz Syarbud bin Syarkib semua khususan Ustaz Jaya bin Jamil semua khususan Ustaz Ayub bin Han semua khususan Ustaz Deni bin Katam Tamunan semua khususan almarhum Ustaz semua khususan almarhum Fajar Kartika bin Ismail semua khususan almarhum Zulfi bin Ahmad Maya semua khususan almarhum Syahrian semua khususan Aman bin Hakim Suwanto semua khususan almarhum Aku Syahid bin Muhammad Hussein semua khususan almarhum bin Muhrazi semua khususan almarhum Ustaz Ahmad Farian Syahid Abdul semua khususan muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat Allahu yaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'afahum khususan أرحم المسلمين ورسول الأمة والراعي ويؤلف بين قلوبهم في خير ويرفع الجراد الفتن والوباء وجميع البلاء من بلدنا خاصة ومن سائر البلدة المسلمين عامة ويرزقنا زيادة في العلم وبركة في العمر وصحة في الجسم وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب والنظر إلى وجهك الكريم يا الله يا رحيم يا أرحم الراحمين وبتمام كل سوء المعمول ثم خصوصا على المرشد الحمد لله وهذا يعطيك في هذا المسجد وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم حسن صاحب رتيب الإمام عمر بن عبد الرحمن العطاس الفارس وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن الحميد العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا بالله. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا بالله. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا بالله. بسم الله آمنا بالله. ومن يؤمن بالله لا خوف عليه
بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه قلت بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه قلت بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه قلت بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف لم يزل قلت بنا فيما نزل إنك اللطيف لم تزل قلت بنا والمسلمين يا لطيف لم يزل قلت بنا فيما نزل إنك اللطيف لم تزل قلت بنا والمسلمين يا لطيف لم يزل قلت بنا فيما نزل إنك اللطيف لم تزل قلت بنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 إله إلا الله لا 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 إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد
اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمين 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 الفاتحة لروح سيدنا آمين آمين محمد آمين وآله وصحبه وأزواجه وذريته المحفوظ بدرجاتهم في الجنة آمين وينفعنا بأسرارهم آمين وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة واجعلنا في تأثيرهم ويرزقنا محمدهم ويتوفنا على ملتهم وينصرنا في شرارهم بالخير والرفق وعافيته بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سيدنا المهاجرين وأهل بالإنسان إلى روح سيدنا الأسد المستعلي أعظم الخلق مقدم محمد بن علي مع النبي ورسولهما وفرعهم الكلين وذوي الحقوق عليهم أجمعين أنهم يغفر لهم ويرحمهم ويعطي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وحقوقهم في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الفاتحة لسيدنا وحبيبنا وبارك سحرات القطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن عطاس وإلى سيدنا شيخ علي بن عبد العباس وإلى روح الحبيب عبد الرحمن بن عقل العطاس وإلى روح الحبيب حسين بن عمر العطاس وإخوانه ثم روح عبد عبد الله بن صالح بن عبد الرحمن العطاس وإلى روح الحبيب علي بن حسن العطاس وإلى روح الحبيب أحمد بن حسن العطاس وأصولهم وفروعهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم عن الدرجة في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونوحدهم بالدين والدنيا الآخرة الفاتحة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الفاتحة لأرواح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين وإلى أرواح والدينا ومشايخنا وذوي الحق عليهم أجمعين سؤال راعي أموات أهل هذا البلد من المسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجات في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة بالقبول وتم من كل سوء ومعقول وصلاح شأن ظاهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة دافعة لكل شر جاذبة لخير لنا ولوالدينا وأولادنا أحبابنا ومشايخنا في الدين مع لطف العافية وعلى أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا والهدى والعفو والغنى والموت على الدين الإسلام والإيمان بلا محن ولا امتحان بحق سيدي ولد أدنان على كل نبي صالحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك نثنى على نفسك ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في المعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستغفرك ونستغفرك أدياننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا فإياهم في كنافك وأمانك وعيادك وجبرك من كل شيطان مريض وجبار عنيد ودنان وذي حسن ومن شر كل شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جبلنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وعدنا من مدين النجمة والحال والمال إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجلالك وجمالك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عقيدة. بسم الله الرحمن الرحيم وبعد فإنا والحمد لله قد رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا وبالقرآن إماما وبالكعبة قبلة وبالمؤمنين إخوانا وتبرأنا من كل دين يخالف دين الإسلام وآمنا بكل كتاب أنزله الله وبكل رسول أرسله الله وبملائكة الله وبالقدر خيره وشره وباليوم الآخر وبكل ما جاء به محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الله. على ذلك نحيا وعليه نموت وعليه نبعث إن شاء الله من الآمنين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون بفضلك اللهم يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره صدق الله وصدق رسوله صدق الله وصدق رسله آمنت بالشريعة وصدقت بالشريعة وإن كنت قلت شيئا خلاف الإجماع رجعت عنه وتبرأت من كل دين خلف دين الإسلام اللهم إني أؤمن بما تعلم أنه الحق عندك وأبرأ إليك مما تعلم أنه الباطل عندك فعذ مني جملا ولا تغلبني في التفصيل أستغفر الله العظيم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم وأتوب إليه ندمت من كل شر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله وابن أمته وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه وأن الجنة حق وأن النار حق وأن كل ما أخبر به رسول الله صلى الله عليه وسلم حق وأن خير الدنيا والآخرة في تقوى الله وطاعته وأن شر الدنيا والآخرة في معصية الله ومخالفته وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث معهم في القبور أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا الله أفدي بها عمري لا إله إلا الله أدخل بها قبري لا إله إلا الله أحلو بها وحدي لا إله إلا الله ألقى بها ربي لا إله إلا الله قبل كل شيء لا إله إلا الله بعد كل شيء لا إله إلا الله يبقى ربنا ويفنى كل شيء لا إله إلا الله أستغفر الله لا إله إلا الله أستغفر الله لا إله إلا الله أستغفر الله وأتوب إلى الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان بالكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم والآل وصحبه ثم التابعين فهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Jemaah sekalian dirahmati Allah, alhamdulillahirabbil alamin, atas karunia dan rahmat Allah malam hari ini kita diberikan kemampuan bisa berkumpul di tempat yang mulia ini.
insyaallah dengan niat yang mulia mencari ridho Allah Subhanahu wa taala, belajar istiqomah ya thalabul ilmi. Sebelum dimulai thalabul ilmi jangan lupa juga niat i'tikaf ya. Semoga kita mendapatkan pahala i'tikaf juga pahala thalabul ilmi. Mari sama-sama kita simak kajian yang akan disampaikan oleh guru kita bersama Al-Mukarram Kiai Sultan Zakin itu pada waktu sebentar. Tafadhol. Sallu ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi ja'ala da'wa ilal huda wa dilaya 'alal khair wa yusalli muslimin afdalul ibadat wa arfa'id darajat wa ahamil muhimmat fid din wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa maulana Muhammadin Allahumma salli alaihi wa ala alihi ar-rasulil amin wal habibil makin khatamin nabiyyin wa imamil muttaqin wa sayyidis sabiqin wal laikin wa ala alihi wa ashabihi al-mukhlisin as-sadiqin wa ala tabi'ina lahum bi ihsan ila yaumiddin amma ba'd. Fa inna ahsanal hadis kitabullah wa khairal hadi hadi Rasulillah Allahumma salli alaihi wa ala alihi. Radina billahi rabban wa bil islami dina wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulan wa bil qur'ani imaman wa bil ka'bati qiblatan wa bil mu'minina ikhwana wa bi shrah li sadri wa yassir Amin Allah. Amin. Allahumma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Para jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, berkhusus guru kita Ayah Nalban Abdullah Al-Idrus. Mata'amallah. Amin Allah ya Rabb. Amin. Amin. Dan para guru-guru, para ustaz, para mu'alim, para pendidik kita, dan juga Dewan Ta'mir Masjid Nabi Musa As'ari. Amin. Dan guru kita sebagai samingan selaku khalifah atau wakil dari pada ayah anda Bung Abdullah Idrus. Amin. Mudah-mudahan kita sama-sama doakan beliau-beliau semua senantiasa diberi karunia sehat afiat. Amin Allah ya Rabb. Amin. Amin. Umur. Amin. Segala urusannya. Amin. Allah ya Rabb. Rezekinya. Amin. Amin. Bekal menjalankan taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Selanjutnya lanjutan uraian dari Imam Abdullah Haddad dalam kitab Al-Asr ini wa Wasaya Imamiyah. Wa minal muwafaqah. Wa minal muhafadzati ala sholati wal iqamati laha. Qala Hasan Basri. Qala Al-Hasan Al-Basri. Imam Abdullah Al-Haddad mengutip perkataan dari Imam Hasan Al-Basri. Imam Hasan Al-Basri ini termasuk Rais Tabi'in, puncaknya ulama di zaman generasi Tabi'in. Jadi muaranya para ulama di zaman Tabi'in.
Nah, beliau Imam Hasan Basri berkata, kullu sholatin la yahduru fiha al-qalbu fahiya ilal uqubati asra. Setiap sholat yang di dalamnya tidak disertai hati yang hadir, atau setiap sholat yang tidak diiringi hati yang hadir, maka sholat tersebut lebih cepat mengantarkan kepada hukumannya sholat khusyuk sesuai kemampuan kita khususnya. Diulangi, setiap sholat yang tidak disertai kehadiran hati, artinya ketika sholatnya hatinya kemana-mana, badannya sholat tapi hatinya ada di sungai, ada di kebun, ada di toko, sesuai dengan kebiasaannya masing-masing. Biasanya yang senangnya di sungai, kadang sholat juga hatinya masih ketinggalan di sungai. Insya Allah kita terjaga ya, pun sedikit-sedikit sesuai kemampuan kita. Nah, sholat yang demikian justru ilal uqubati asra, lebih cepat mengantarkannya kepada musibah. Nah, artinya lebih bukan musibah, hukuman, siksaan. Artinya boro-boro dapat pahala, yang ada malah hukuman dari Allah. Yang biasa dihukum itu yang bagaimana? Yang benar apa yang salah? Salah. Yang salah ya, yang dihukum. Berarti ketika sholat tidak diiringi dengan kehadiran hati, ada yang salah di sana. Kita sholatnya nggak diiringi kehadiran hati, berarti sholat kita salah. Ketika salah berarti ada yang perlu dibetulkan ya. Wafil hadis, dan disebut di dalam hadis, laisa lil abdi min sholati illa ma'adhala minha. Laisa lil abdi, tidak terdapat pada seorang abdi dari sholatnya kecuali apa yang ia pahami, apa yang ia ngerti. Artinya seseorang yang sholatnya tidak diiringi dengan hati, karena kalau hati tidak hadir bagaimana dia bisa paham, ya? Dia tidak dapat apa-apa dalam sholatnya. Orang yang bisa mendapatkan manfaat dari sholatnya, bisa mendapatkan sir dari sholatnya, yaitu orang yang sholatnya disertai dengan kehadiran hati. Ikut sholat hatinya, dia mengucapkan Allahu Akbar, ikut hatinya juga mengucapkan Allahu Akbar. Dia baca Fatihah, hatinya pun ikut baca Fatihah. Ketika mengucapkan Subhanallah, hatinya pun ikut mengucapkan Subhanallah. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, hatinya pun ikut mengucapkan. Nah, sholat yang demikian itu yang mampu membentuk orang yang sholat itu sehingga tanha anil fahsya wal munkar. Pelaku sholatnya terbimbing, terarah ke jalan hidayah Allah, terbimbing jauh dari sesuatu yang dilarang, sesuatu yang diingkari oleh Allah.
Wa innal musalli qad yusalli sholata fala yuktabu lahu fiha sudusuha wala asluha. Dan sesungguhnya orang yang salat kadang ia melakukan sholat dan di dalam sholatnya itu dia tidak tidak tercatat, tidak dicatat dari sholatnya 1/6 ataupun 1/10-nya. Artinya 0, nilainya 0. Sholatnya itu tidak ada iniannya, tidak ada manfaat, tidak ada sirnya, kosong. Sesuatu yang kosong, jangankan sholat, kita amplop kosong aja apaan? Jeruk kosong nggak ada isinya buat apa? Ya kan? Durian kita beli mahal-mahal, isinya kosong. Yang jualnya itu bisa-bisa dimarahin sama kita ya. Nggak ada artinya, nggak ada manfaatnya. Demikian juga sholat. Jadi kadang ada orang yang sholat, yang sholatnya itu tidak tercatat, artinya tidak diterima Allah. Aneh, maksudku kata Imam Al-Haddad, annahu yuktabu lahu minha al-qadru alladhi kana fihi, walaupun cuma kecil, tapi tetap ada catatannya. Walaupun hadir hatinya kecil, khusyuknya nilainya rendah. Salah satu guru Al-Faqir Mama Ajengan Abdul Kohar Kayu Manis dalam bahasa Sunda, kurang mah sholat khusyuk full mah mungkin hese ke urang, tapi urang khusyuk pas Allahu Akbar benang tah sejenah teu tetep halus, atau khusyukna teh lebahkeun subhana rabbiyal azim wa bihamdi sejenah teu halus. Eta di antara urang aya anu kitu, aya anu bisa khusyukna teh lebah ka ruku, aya anu bisa khusyukna teh lebah ka i'tidal, aya anu bisa khusyukna teh lebah ka tahiyat pas ngucapkeun la ilaha illallah. Halus bisa kitu oge luar biasa urang. Nah kata beliau, iya seperti itu. Nah ini juga pelajaran motivasi untuk kita. Jangan jadi alasan, saya mau sholatnya juga belum bisa khusyuk, nggak sholat dulu ya, dan khusyuk nggak sholat lagi, komo orangnya. Naudzubillah. Walaupun belum bisa khusyuk terus, karena sir itu didapat dengan biasa dulu. Pertama-tama ngaji nggak betah, apalagi duduk di atas keramik tanpa alas, dingin, cepat pegel ke betis. Pertama-tama, tapi sekali dua kali jadi biasa, jadi dapat sirnya. Salat pun demikian. Seorang yang nggak biasa nungguin toko sehari dua hari mah bete, jenuh. Tapi ketika sudah sekali, dua kali, tiga kali jadi biasa, yang ada nyaman. Kalau enggak malah pegel. Jadi walaupun kita sholat belum khusyuk, terus sholat sampai khusyuk itu Allah karuniakan kepada kita. Walaupun hanya selintas, sesuai kadar kita, sesuai kemampuan kita. Dan sedikit-sedikit terus kita tingkatkan.
Wa qad yaqilu dalik wa qad yaksuru bi hasbil ghaflah wal intibah. Kadang rendah minus, kadang maksimal. Nah, ini sesuai dengan tingkat kehadiran hati kita dan kesungguh-sungguhan kita. Berarti kita tinggal belajar kesungguh-sungguhan di dalam sholat itu seperti apa. Karena Imam Ghazali juga mengatakan seseorang belumlah bisa dikatakan sampai pada derajat sholat yang sesungguhnya manakala dia belum mengindahkan adab-adab sholat, baik sebelum sholat, ketika sholat, dan setelah sholat. Jadi nggak cukup juga kita menjalankan adabnya sholat ketika sholatnya saja. Ada adab-adaban sebelum sholat. Nah, apa? Di antaranya kita tanamkan dulu di dalam hati sebelum sholat itu, oh saya ini mau menghadap pencipta saya. Saya rakyat mau menghadap raja. Saya hamba mau menghadap Tuhan saya. Dan ketika Tuhan saya mau, saya diusir kapan saja bisa sesuai kemauan Dia. Itu ditanamkan sebelum kita masuk sholat. Jadi menurut Imam Ghazali pengertian sholat khusyuk itu bukan hanya di saat ketika pas sholatnya saja. Fal hadirul khasyi fi jami'i sholat tuktabu lahu sholatuhu kulluha. Orang yang ketika sholatnya hatinya hadir, hatinya khusyuk, maka seluruh sholatnya itu dicatat sebagai sholat yang diterima kulluha. Imam Al-Haddad sampai menggunakan adabat taukid kulluha, seluruhnya full. Bukan hanya satu juznya saja, bukan hanya satu komponen sholatnya saja, bagian sholatnya saja, tapi full, semuanya dicatat sebagai sholat yang diterima apabila sholatnya diiringi hati yang hadir dan hati yang khusyuk. Lalu bagaimana memahami hati yang khusyuk itu? Dan ini pun macam-macam. Ada orang yang bisa mengalami sampai tingkat kehusuan itu macam-macam. Yang paling mudah itu tadi ditanamkan, digambarkan. Oh, saya ini mau menghadap Sang Pencipta saya. Saya ini kalau saya sebagai hamba, saya mau menghadap Tuhan saya. Ibaratnya seperti seorang karyawan mau menghadap CEO-nya, ya, mau menghadap direkturnya. Apa dia akan biasa-biasa saja atau ada hal yang dia persiapkan? Nah, itu sedikit-sedikit dipahami. Wal ghafilu allahi fi jami'i sholati la yuktabu lahu syai'un minha. Sedangkan orang yang salatnya lalai, hati yang lalai itu kebalikannya hati yang hadir. Dia fisiknya sholat, tapi hatinya tidak merasa sholat, tidak merasa sedang diperhatikan, dimonitor oleh Allah. Nah, sholatnya orang yang demikian la yuktabu lahu syai'un minha. Tidak ada catatan apapun yang didapat oleh dia. Sholatnya kayak asap, kemana tahu?
kayak asap. Kita kalau bakar-bakaran tahu kemana asap itu perginya? Nggak kan? Nggak jelas. Nggak sampai kepada Allah. Fastahid, kata Imam Al-Haddad, maka bersungguh-sungguhlah engkau, seriuslah engkau. Rahimakallah, setelah beliau memberi perintah bersungguh-sungguh, Imam Al-Haddad mendoakan semoga Allah merahmatimu, kata Imam Al-Haddad. Bersungguh-sungguh di dalam fil khusyuk, di dalam khusyuk. Wal hudur fi sholat, dan sungguh-sungguh dalam menghadirkan hati dalam sholat. Wa tadabburi ma taqullu, dan mentadaburi apa yang kamu ucapkan. Apa yang kita ucapkan di dalam sholat itu harus ditadaburi. Alhamdulillah ditadaburi, terus Fatihah sampai waladhdallin ditadaburi. Allahu Akbar, pindah rukun dari berdiri ke ruku ditadaburi. Bacaan tasbih di dalam ruku ditadaburi, bacaan tasbih di dalam sujud juga ditadaburi. Semuanya ditadaburi. Wala ta'jal idza qara'ta, dan ketika kamu membaca, kamu jangan tergesa-gesa. Ini penyakit kita. Terburu-buru, pengen cepat. Apalagi kalau bulan Ramadan, tarawih, kita pilih masjid yang cepat. Ini mau ibadah, mau balapan. Masa mau ibadah masih ada tawar-menawar, kan? Ibadah itu penghambaan. Yang namanya hamba emang boleh nawar. Ya, seorang hamba nawar sama Tuhannya, kira-kira dikabul apa dihukum? Hukuman itu penyakit kita. Nah itu berarti nafsunya kita sedikit demi sedikit dikendalikan. Wala ta'jal idza qara'ta, dan jika kamu membaca, kamu jangan tergesa-gesa, terutama dalam bacaan Fatihah. Fa innahu la tadabbur ma'al ajla, karena bagaimana bisa tadabbur ketika tergesa-gesa? Sulit kalau tergesa-gesa untuk tadabbur. Wa idza raka'ta wa sajadta fatma'in. Nah, apabila kamu rukuk, kamu sujud, maka tumaninahlah. Dan tumaninah ini ada takarannya dalam hukum fikih. Sekurang-kurangnya tumaninah di dalam rukuk, di dalam sujud, yaitu satu halahan nafas bacaan tasbih. Satu kali bacaan tasbih itu had akol, sekurang-kurangnya. Had akmal 3 kali bacaan tasbih untuk umum. Beda nanti takaran tumaninah untuk munfarid, orang yang sholat sendiri, dan untuk yang imam. Dan imam yang jamaahnya mahsur, maklum biridho, dengan yang tidak beda lagi. Jadi makmum itu ada makmum yang ridho ketika diimami lama, ada yang makmum yang tidak ridho dengan diimami lama. Nah, imam ini harus bisa membedakan. Termasuk ketika jamaahnya ada kaum perempuan yang bersuami, maka imam
yang tahu di belakangnya ada jamaah perempuan yang ikut berjamaah dan dia bersuami, itu tidak boleh melebihi had akmal yang 3 kali. Kenapa? Karena keutamaan baca tasbih lebih dari 3 kali bagi seorang perempuan lebih besar pahala yang dia dapat dari suaminya ketimbang tasbih itu. Nah, ini perlu yang diajarkan kepada kaum ibu-ibu. Karena kaum ibu-ibu terobsesi cari pahala di luar, sedangkan pahala yang dia dapat dari suaminya dia lupakan, dia tinggalkan. Padahal kata Rasulullah, jihadukunna fi baitikunna, jihad terbesar kalian kaum perempuan ada dari rumah tangga kalian. Jadi maka makmum pun beda-beda, nggak sama. Makmum di masjid umum dengan makmum kaum santri yang diimami kiainya beda derajatnya. Jadi ketika kita memimpin imam misalkan di masjid umum, nah ini terlalu lama juga tidak boleh. Makruh, dan makruhnya asyadul kabahah. Makruh berhad. Sehingga ada salah seorang sahabat kan pernah ditegur oleh Rasulullah karena pengaduan jamaah. Kalau nggak salah Sayyidina Mu'ad bin Jabal pernah jadi imam menggantikan Rasulullah, dan ketika sholatnya lama karena membaca surat yang panjang. Jamaah ini gelisah. Kegelisahan jamaah ini terdengar oleh Rasulullah, dipanggil lah Sayyidina Mu'ad, benar kamu tadi jadi imam lama? Iya, wahai Rasulullah. Kenapa? Karena saya tertarik dengan keutamaan sholat yang dibaca, surat yang dibaca ketika sholat yang Anda sampaikan. Jawab Rasulullah bukan memuji Sayyidina Mu'ad. Kata Rasulullah, afatan anta ya Mu'ad. Kalau demikian, kamu bukan berbuat baik untuk agama, tapi justru kamu berbuat fitnah untuk agama. Masya Allah ya. Jadi beda nanti. Sholat sendiri dengan sholat menjadi imam memimpin jamaah itu tidak bisa disamakan. Ada hal-hal yang harus diihtisor ketika jadi imam. Idza amma ahadukum linnas, idza amma ahadukum linnas wa fihim al-marid ad-dhaif, terus apa wadal hajat. Idza amma ahadukum linnas falyuhafid li'anna minal hadirin ad-dhaif al-marid al-kabir wadal hajat. Apabila seseorang dari kalian mengimami orang-orang, artinya orang banyak, falyuhafid, maka ringankan sholatnya. Kenapa? Karena di antara mereka yang hadir, yang ikut berjamaah itu ada bocah yang belum ngerti apa itu sholat, ada orang lemah yang nggak kuat lama-lama, orang tua yang nggak kuat lama-lama, dan orang yang memiliki keperluan, kepentingan yang tidak bisa ditunda. Jadi sangat Rasulullah mengajarkan kita untuk bijak. Untuk bijak, jangan karena melihat fadilah suratnya Allah kita lupa yang di belakang kita itu nggak boleh.
tungkiri sholat taqra takirodaiki, dan janganlah mematuk di dalam sholat seperti patukan ayam jago. Apa namanya? Kalau orang Sunda mah karasak gerusuk apa namanya? Kecepatan ya. Wala tasihu salatu, dan salat kamu tidak sah. Wadalika li'anna tumanina fir ruku' wal i'tidal minhu. Dan demikian itu karena tumanina di dalam ruku' dan i'tidal termasuk bagian dari ruku' dan i'tidal. Artinya ketika bagian hilang satu, sebagian maka yang lain pun tak ada arti. Di tangan kita ini sebagian, berarti ada bagian-bagiannya. Berarti jari bagian dari tangan. Dari siku ke sini juga bagian dari tangan. Jempol bagian dari tangan. Ada yang hilang segini misalkan. Maka fungsi tangan ini masih bisa disebut utuh nggak tangan? Kan enggak. Salat pun demikian. Ruku, tumaninah dalam ruku adalah bagian dari ruku. Tumaninah di dalam sujud adalah bagian dari sujud. Maka tumaninah tersebut jadi rukun sholat. Jadi rukun sholat. Sekurang-kurangnya tumaninah yaitu dengan bacaan tasbih. 1 kali bacaan tasbih. Wa fi sajdatain, dan juga tumaninah di dalam 2 sujud. Wa fil julus bainahuma, juga tumaninah di dalam duduk antara 2 sujud. Kita sujud terus bangun lagi kan? Nah, had tumaninah di dalam duduk antara 2 sujud sampai kita duduk tenang, tegak. Jadi ketika posisi tubuh kita masih membungkuk, belum tegak, itu belum sampai kepada had tumaninah. Dan tegaknya ini dalam bacaan tasbih tadi, atau kurang lebihnya 1 helaan nafas sekurang-kurangnya. Jadi ibaratnya baru bangun, baru tegak begini, udah turun lagi, maka tumaninahnya tidak dapat. Wajibatun labudda minha fil fardhi wa nafli. Dan ini wajib, mau tidak mau harus, baik dalam sholat fardu maupun dalam sholat sunnah. Jadi kalau tidak ada berarti tidak sah. Tabdulu sholat bitarkiha, kata Imam Al-Haddad, sholat bisa batal dengan meninggalkan tumaninah. Walladzi la yatimmu ruku'uhu wa sujuduhu wa khushu'uhu fi sholatihi walladzi yasrufu sholat. Dan orang yang tidak tumaninah, yang tidak sempurna rukuknya, tidak sempurna sujudnya, khusyuknya, maka dia orang yang mencuri sholat. Kama warada bil hadis, sebagaimana warid di dalam hadis. Wa warada anna man hafidha ala sholat wa atammaha tahruju sholatu baydaan musfiratan. Dan disebut di dalam hadis bahwa orang yang menjaga sholat dan menyempurnakan sholat, nah nanti sholatnya tersebut keluar dalam keadaan terang bercahaya. Takulu, sholat tersebut ngomong kepada siapa? Kepada orang yang sholatnya. Kalau kita sholat kita ini ngomong ke kita.
Kata sholat kepada kita, hafadzakallah kama hafadzani. Semoga Allah menjagamu sebagaimana engkau menjagaku, kata sholat. Kepada siapa? Kepada kita. Daya angkallah walladzi la yatimu sholat tahruju sholatu sujudu saudaan mudlimatan. Dan orang yang sholatnya tidak sempurna, nanti sholatnya keluar dalam keadaan gelap, kelam, hitam. Takulu, nah sholat tersebut ngomong, doya Allah kama doyatan. Allah akan menyanyiakan kamu sebagaimana kamu menyanyiakan aku, kata sholat. Summatul laku kama yulaku saubul khalqu fayudrabu biha wajhu. Lalu kemudian sholat tersebut dilipat oleh malaikat sebagaimana pakaian usang dilipat. Pakaian bekas, pakaian lawas, lama dilipat, lalu kemudian dipukulkan kepada wajahnya orang sholat itu. Jadi bukan sampai ke langit, enggak. Wabil hadis disebut di dalam hadis innamas sholatu tamassakan wa takhasya. Sesungguhnya sholat itu adalah perasaan merendah, merasa rendah, merasa miskin, merasa khusyuk. Jadi ketika sholat kita harus merasa kita ini tak ada arti apa-apa di hadapan Allah. Kita ini amatlah hina di hadapan Allah. Kita ini amatlah rendah, tak ada nilai di hadapan Allah. Gitu. Walamma ra'a alaihi salatu wassalam kayaknya cukup dulu lah panjangan. Cukupin dulu, insyaallah minggu depan kita sambung lagi. Mudah-mudahan kita panjang usia, panjang umur, sehat ya, sehingga bisa melanjutkan kajian yang tertunda. Billahi taufiq wal hidayah, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah sekalian, alhamdulillahirabbil alamin. Ya, satu anugerah buat kita semua di usia kita yang sudah segini, kita dibimbing oleh guru kita. Ya, bagaimana caranya agar sholat kita bisa khusyuk ya. Namun sudah cukup gamblang jelas ya, tidak perlu al-fakir ulas lagi. Ya, semoga kita semua mendapatkan tambahan pemahaman ilmu yang bil barokah yang bisa bermanfaat untuk kita semua. Ya, sebelum menutup sama-sama kita mohon pada Allah Subhanahu wa taala, kita doakan guru kita Kiai Syukron Muzaki, semoga beliau diberikan sehat yang afiat, dimudahkan segala urusan beliau, ya diistiqomahkan dalam membimbing kita semua dan dikabul segala hajatnya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Fatihah yang kedua mohon ridhonya ya. Ada salam dari guru kita Habibana Abdullah Idrus. Beliau masih ada di Depok tadi ngasih kabar. Ya, kita doakan semoga beliau selalu dalam keadaan sehat walafiat, dimudahkan segala urusan beliau dan semoga diistiqomahkan dalam membimbing kita semua. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على الله أسرفنا فتب علينا التوبة تصل كل حوبة واستر لنا عوراتي وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإعوان وسائر الحلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع بنا ربي أسمع فضلا وجدا منا لا باكتساب منا بالمصطفى رسوله نهضى بكل سول صلى وسلم ربي عليه هذا الحمد وآله وصحبه عدد تصيصه والحمد لله في البادئ والتناهي والحمد لله في البادئ والتناهي لا إله إلا الله الموجود في كل زمان لا إله إلا الله المعبود في كل مكان لا إله إلا الله المذكور بكل لسان لا إله إلا الله المعروف بالإحسان لا إله إلا الله كل يوم هو في شان لا إله إلا الله الأمان الأمان من زوال الإيمان ومن فتنة الشيطان يا قديم الإحسان كم لك علينا من إحسان إحسانك القديم يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. اللهم بحق الفاتحة وبكرامة الفاتحة ومجيد الفاتحة والشفاعة الفاتحة وشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم ببركة أولياء الصالح ببركة مشايخنا ببركة الوالدين يا فارج الحمد يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kurang lebihnya mohon maaf walafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi